Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. For di rapòrt di Kontrolaria General a konstatá ku un kantidat di 55 miyon a wòrdu pagá dimas na minister i parlamentarionan. Analista polítiko Luigi Faneyte ta amplia. Si, ta trata di un investigashon di Kontroloria General resientemente ku a ser entregá na Parlamento. Un investigashon riba e periodo for di òktober 2010 Práktikamente te ku awor aki, riba un lapso di djesun aña, ta trata en bèrdat di un suma di 55 mion florin ku a paga ilísitamente òf ilegítimamente na ministernan, parlamentarionan i tambe na ámtenarnan. Tin kaso esta tambe di eks ministernan, pues ministernan ku no ta aktivo mas ku a risibí 90.000 florin tambe den e kuadro ei. Pues ta un investigashon ku ta demostrá ku gobièrnu a violá tur tipo di prosedura i regla, pues su propio leinan, montante di sèn ku a sali sin un dekreto tambe ministerial. I ta sèn di pagadó di impuesto, pues pronto mi ta spera tambe ku Parlamento lo atendé e investigashon aki, e rapòrt aki di Kontraloria General den un reunion pa kuminsá di komishon i kisas tambe un reunion públiko. Faneyte ta bai den detaye di kua gobièrnu esaki ta. Nos ta papiando práktikamente di tur gobièrnu ku a sinta, si bo ku e periodo di òktober 2010 te ku awor aki, lapso di djesun aña, di mes rapòrt. E investigashon lo bin den diferente parti, esaki ta un vervolgonderzoek deel één ku a atendé e añanan 2018, 2019 òf 2019 te ku 2020. Pero e periodonan anterior eseinan ya caba ser publica den investigacionnan anterior y e investigacion aki lo sigui tambe sigur te cu 2021 n'e momentonan aki. Y pa termina, Faneyte ta splica kico ta pasa cu e cen cu a paga di mas. Wak, Lei ta brinda e posibilidat depende si ta un desishon, den e kaso aki mi ta kere lo mester tabata falta di un desishon kolegial dor di Konseho di Minister. Mi no ta kere ku un minister riba su so por a logra di hasi tipo di akshonnan asina aki sea ta minister di Finanzas of minister di Bestuur, Planning en Dienstverlening. Mi ta kere ta un kuestion ku den su totalidat kolegial e fayo aki a tuma lugar. Mirando ku ta un periodo ku a pasa kaba pues e ministernan aki lo bo no por kita nan mas ku un moshon di deskonfiansa den parlamento pasobra muy probablemente nan lo no ta sintando mas. Loke si nos por hasi ta buta nan kisas hoofdelijk aansprakelijk, manera nan ta bisa, p'e echo ku a gasta sèn di e pagadó di impuesto di Kòrsou na un manera ilegítimo, pues sin un base legal. Awe tabata tin un kantidat grandi di turista den sentro di siudat debí na e kruseronan ku tabata di bishita. Jael Plet, kolaboradó di Partido man, a remarká ku debí na e kantidat di kontagionan aktual, esaki tin un efekto negativo riba forsa laboral. Bon, esei ta bèrdat. Nos ta mira awe un sentro di siudat kargá di hende, kargá di personanan ku a skohé pa bishitá nos isla, disfrutá di lokual ta e produkto turístiko ku Kòrsou tin pa ofresé. Pero lamentablemente den mes rosea, basá riba e kantidat di hendenan ku bo tin ku a wòrdu kontagiá, a tèst positivo den e kaso aki pa coronavirus, i bo ta mira awe ku bèrdat e lokual ta trata e forsa di hende, e forsa laboral di hende pa traha, bo no tin mirando ku bo tin diferente hende ku sea ta den isolashon, den karentena, sea nan a tèst positivo òf ta tin kontakto close, close contact, ku un persona ku si a tèst positivo, ke men atrobe bo ta mira si ku e situashon di covid aktualmente e kantidat di kontagio, e kantidat di hende ku ta malu, bo ta mira ku en bèrdat tin efekto. negativo den e kaso aki riba bo forsa laboral mirando e kantidat di hende ku tin ku bo mester sòru e ora ei ku nan no por ta den e proseso laboral mirando ku nan mester protehá nan mes, tene nan mes na kas isolá pa asina ei nan no por kontagiá otro hende pero tambe rekuperá dor di e covid ku nan wòrdu kontagiá kuné. Tambe Plet ta sigui splika ku tin trabou ku no por ehersé na kas, pues mester tin mas atenshon pa e situashon. Bon, mi no sa ku un hende por bende den un pakus por medio di kas. Ami ta kere sigur den e kaso aki, tin trabounan ku nos ta mira ku bo no por ehersé via di kas, nos ta trabounan ku bo mester ta para den un establesementu. Den e kaso aki si bo a kohe horeca, bo tin ku sirbi hende, ke men bo mester ta presente na bo boka di trabou pa por ehersé e trabou. Ta otro for di servisionan, den kaso di gobièrnu òf otro instansianan ku via di sistemanan digital por funshoná, e ora bo por funshoná via kas. Pero den e kaso aki sigur lokual ta e sektor turístiko, horeca, ku den e kaso aki dor di kandidat di turismo ta un bida pa kus eseinan, por nos no konosé den e kaso aki di niun sistema thuiswerken. Apesar ku sentro di siudat tabata yen ku turista, tòg movishon tabata poko slow i no tabata manera ántes. Bosero di taksistanan Gershwin Koeiman a kombersá ku Dutch Caribbean TV. Ta asina ta ku ta bèrdat, manera bo sna bisa ku tin hopi movishon, ya nos tin por lo ménos un par di siman kaba ta haña hopi movishon i ku taksinan ta dura hopi pa nan por move e kresé nan pam di kada dia. Mi no sa kon e ta bai, pero ta asina ki nos ta pasando i hopi kaminda mi ta tende ku tin, Hoi, bo san di hopi barko, ey, bo san di hopi barko. Pero ultimo tempu e gastamentu, e turista gastadó, nos no tine mas manera tabata antes. Bon, nos ta sinti falta di e movishon ku nos wak den añanan anterior. Kon e tabata ta? Tantu henter e dos simannan aki ora nos kalkul'é, bo ta mira ku E tabata otro un kos den e pasado ku den e ultimo temporadanan aki. I asina nos ta pasando, pero tòg nos ta trata di sabi di lucha wak kon nos pone nos pam di kada dia. Mas aleu, Koeiman ta sigui splika kon nan ta draai na momento ku no tin movishon di turismo krusero. E pandemia tabata e cherry riba e bolo. Momento ku no tin barko, e ta bira parti ku nos ta move mas parti ku hotelnan, anto ku riba kaya. Ku tiendanan ke seinanan. Pero e ta nèt nèt. Tin dia tini, tin dia no tin muchu. Tin dia e nan ta skohe pa nan keda di hotel òf hasi algu. Hopi nan ta hür outo ke seinanan. Ke mei nos tin un lucha tur manera. Kon ku bo mir'el e no ta fásil mas p'e bida p'e mundu di taksi. E pandemia a kaba di dal nos un tin mas duru. Nos a sinti e hopi. Te hasta awor aki e parti dje night life ora ku nan a habi el e mand'é te tres or i awor yu nan a boe bai un tiki bek ke ta birando fafelu i ademas e hendenan ku ta bin ku ta choice pa sali mi ta kere ku nan tambe ta wak basta prome ku nan saka e dollar pa gast'el tantu pa taksistanan, tiendanan i de chikinan. Televidente, bon momento pa un korte komersial i ora nos regresá, nos ta kontinuá ku nos informenan di Kòrsou. Keda ku nos.